le malolonga elelei, le asosai lalonei, e mapuai I mea tinga, ua mafatia I tatou, e mapuai I mea tinga, ua mafatia I tatou, e mapuai I mea tinga, ua mafatia I tatou. Pei ole maunga satuai, o mo se mana I loa ai, lenu pa ia malelelei, le asosa I lalo nei, lenu pa ia malele, lenu pa ia malelelei, le asosa I lalo nei, lenu pa ia malelelei, le asosa I lalo nei, pei ole manai e whangai, o e ua o malanga nei, mea a angelu mailunga, e whapena le asosa, mea a angelu mailunga, e whapena le asosa, mea a angelu mailunga, e whapena le asosa. Ta e oi le vi inga no mātou to mawha pale ina oi le vi inga. Mātou mauna nei wa enga le po I le anga leisi ese o lau fio pese ai o mātou o nganga. Mala au suafa manu malo Yesu ke risolo mātou ali ima no mātou whaolo le suafa iei le ola. O le suafa iei le whaamangalo ina o angasaro le suafa na au mai iei le lenga. O mwhaina le lei pa atasi ma oilo mātou atua. Hallelujah, mātou whapeane. O e lava o le atua o vi inga. O le atua o e leli e to atuturi iei tuli vai umamata uta ue laulo whaiva. Mātou whapeatu e pa ia oi o au le tamao lo mātou wale I o Yesu Keriso. Le tamao mātou wanganga. Ia le areto ma le waina le neitai au mātou wal au. Fio ma ia le nganga o lau fio e tau to anua mai mātou. I watu ai mea uma I lo vi inga ona o Yesu. Amene, amene, amene. Ia whatala whana nei te au sa mora o atu nuu. I le atafa ma le itu o whea lava le mea e maua mai ai, po se taimi e te anga I mai ai. Ia le nei wha malosi o le areto ma le waina. Tuina pia mo oi le asa ma le asa I tai au. Ina ia wha malosi ai tato pise po le sifo e ale le a. Pesi na tiva le tai au pesi ale sa fa popo a ile tai au le tapena tu i tato mole lotu a reto mole wina fe au le atua o le upo le atua mole nganga pa ia pe ar fa ilo ia te o le a reto o le upo le atua o le wina o le ata o le nganga pa ia ele fa tato mala malama il tu spa ia pe na le fa tau ma le faitau, ai fai ona tatou ona fai le upole atua whamurianga ia te tatou ina ua liu sa saa le nganga pai ia ma au mai le nganga pai ia ona o matala tala mai le nganga pai ia le winga lilo le malo le atua ia le li e ala ia Yesu Keriso malona whaatau no wina o mea uma. Hallelujah. Ia le li tatou te whaftai lai moni ale a fionga pa ia le atua ma le upua le li in whapeane lana. Hallelujah. Le whaalinga na au mai lo tatou tama. E whanau le tama na te tu I momo le uola ngata. Tatou polonga mo tatou vai whainga le nganga whasala ei a. Ea.
ua tātou manu malo, o tātou fia e lea uno, i le whaama ite mai o le anga pa ia maana whaamanu ianga whelanu noa, i lunga ia te tātou ia vi ia le li. Ia i le neita e ao o le tātou whasoa, haleluia mo mwere tu se Sakaria ron tāu pue wha, Sakaria ron tāu pue wha, ron whai pue se fulu, wha pēra ron whai tau ina au wā po ai ea, ua ino i le aso o mea iti. La tau te fia ina ua la tau wa ai i le fua wha tau i le lima o se rupa pēra. O i la tau nei e fitu, o fonga o le li i la tau, o tau fetulia i le lalolangi uma. Oi ea se fia i le aso, oi ea se ino i le aso o mea iti. I ele li o le au lea, o le, oi ea se fia, oi ea se ino i le aso o mea iti. I ele li. O le fale le voto e sa uni ia se rupa peru e fai. A o le va aile ale nu. Iluta o peru o le tusi a kai. O lo tala noa mai e le tusi. Haleluia le toa tele o tangata o le nu una va aile fale na fai e Solomon. O ila to ua matu tua por tai. Ivas furu valus furu tau sanga. No lato tilo le fale na fai e Solomon. Ale o lato wa ai le fale le wa mata no lato tilo. Ile ngai o inga. Pei ele tawa i o lato loto. Pei lato te taua ia. Pei lato te taua ia to ina leo. O seru pape pai, son. Esa mo foi seru pape, o sa foi le fale. Sa foi mai o ia to funga o fale. Ele fe a wota I pe fa ele le te vala to vai. E ino pe ele nganga fa musua. E ele nganga na ole o ato lato fia ma ele o. Tala fia ngai le lato ai male mea saba ai. Saba ai mua ai. Ile fale o le atuon fai Solomon. Al fale le usau siu pa pelu ta pena le uta pena mai le ufa. Wa imosi a makuala kikia. I ele li va ai atu tangata lena te fai ai. Se ele se tu funga na tangata. Hallelujah. Praise God. Ile o ato toa lo lato fia le fingo le fale lea. Ile tu. Ile fa pia ma ia ua pe ua anga ia se rupa pelu. Pe uta oso le maso fainga se rupa pelu wa. Au fai le maro se rupa pelu le ngata ina ita se rupa pelu tangata tau fia ma ngalu Male fia se rupa pelu. Ia te ila to wefa labe mai ngalu ngale atu. Le lai fa pia mai e ita la tu spai. Te rupa pelu o la fio mana ia le tua ia te oi. Ele o le malosi. Ele o le fita. A o le nganga o le atu. Matau le o tangata nipi o me o le va ai o la to tilo lea. Umea lato te tiro fa ato ina le lato ai pe o e va vai le tangata o ame mana na ia tupuana i le tangata o ame tutu e tupuana i le tangata ai le o alu so lato mafufau. Hallelujah. Praise God. Ile mele fumel tu spai. Ile o le manos. Ile o le fita. A ole nganga ole tu matau le fila ele o baba ai se nganga ole tu ile fat e fatal tonu ta a tangata
la tau tele o vai atu i le nganga o le atu, la tau tele pa ai le bele o le nganga o le atu. A vai fo ia seru pape, o le tangata o tau fia mai le atu. Haleluia mai o sua le faita ulanga sili. E atali i o isa taka, i o sa taka. E vai atu le to o lua lea. Pe i le tau i le lato vai. Le fai mai ele tatu mato, oi se. Ino i le aso mea iti. Na o mea te tele ai. Kukupa e ka kausu le apare ni oi manisa. A pia fuilo a mata mai o ngāru pe ngāre atua. A vai te kata i atu, oi malo whawa e uska. Au, oi malau whangau. A o lua mariko o lua. I ka mai ko pio mai wha atu tū mai mata. Ma vava ai o lato upui o le ase mea mawhai. Taipi o le mea whaena whate ia ai ia. Ia ina e mia au ati le pā ai o atu ia le au le ia o San Palata. Tangata mai Samaria. O tō via mga ase mu mai o ia eluane a ia ise. Eluane a ise a leo pe solo i la lole lato pāna. Fa mai eluane se a lo pe tu a e solo. Oi se ino i le aso me te mawa ia na nei tangata mo i o whapu e ngā o koka. Ngā whapu e ngā maanga mo me o koka mea ngai. Ai po le ale lato mea la au mai e whai. Wa ai maua lalo look down. E leo ato atoa le lato tilo aisia. Lato tile langona le nganga pa ia. Ma le pa e mai o le nganga pa ia. Na te taita ia mea o. Na te whaalau te le ina mea o. Ia. Awa te inu adu a tire pa. Awa so o ato a le pa. Pata upo e whawhai upo e ono le tusiane. Mea fume mo so. So o le paenga le mu o le pa. Tu so le pa na e ono futu anga i luka. O te lopo lona lau tele o le whafutu. Kai pe ia o le. O le te le o le. O se lau pa. Ia le ato le pa. O pa te tele. Ele whai sinta mai pa. Awo o le ono so ta ia mea maua lunga le pa. Matauri o le so onga le pa. O le si fo i ono futu atu i luka. Hallelujah. Ele whata malana whai le pa. Hawa te ile mai atu. A lato tau. Elwane le alope. Elwane le alope son. O ise ino i le aso o mea iti. Ua latu le tala. O le pango tae whamatala ale mitia a Farao. Ele kaniea wa atau. Kaniea whakau na aiku. Kaniea le au popoko. Ioe, ua le masino a latou tala ma latou upu. E ua tu e lesi a samari atu. O le pangota. Ele ngata le pangota a le polonga. Hallelujah. Aya. A o ia le na whapeane ai ia Farao. Tātou te maua rai fia se tangata whapene. A whai o le wata o mai le tangata nei e tauna tofi se tangata poto mata mai ia oi la se oko. Oi se kangaka oko o le leisi singa ke whai whamakala le miki. A o se mea matautia. E nei mea taluna o wola o kala lea whalau. O se mea matautia lako vai. E mo feasa o ngei mosi mari ngei whamakala miki pe. E o ayuso yo. E o ayuso o Iosefa. Ai le sau Iosefa e sau. Ila na malanga mai wha apolonga. Ma le whatauina mai o iwa umana. O le lato tau loto le whai. La le o sau le li whai miti. La le o sau le li whai miti. Po le asana me awhai awhe alu ia o le alana. Tato o mai e whasioti. O isi e ua ino i le aso mea iti. Tele i o tangata e wa ai maua lalo i lo uolanga. A fau fatu a vai mei.
na stoi ina masiana fana masion toru la le wafai lato la le fai lato ngaru e nga na stoi ina masto io pe pese e talie tongi lungo le apa tongi apa fa pena la matango ninga ko io e patau le tangata mai le itu le mene vai tele ai tongi apa kau ai apa sole io pe fa le tie fo e va ai me au le ku le fai fi au a pere toto ala tau ai mai io ai io motu afa mai na muni ale upo Yesu Kristo le upo Ioane na fa ia Yesu o mai Ioane le baptiso fa auta ile ma moya le atua na te ave ese a sala le lora wa uni e tau au ina ichichi a o ia e tupu tele pea le mano le atu i ele li ua va ai tangata o le nuko iuta sa iuta il fatino ino lo ngaru pia manatu fatau va ai manatu mama e le ano ia il va ia seru papel au amata ona va ai ia to I ina I falinga e winga ia seru papel uma yosu o va ai pini olive oni va enga e tafe ma ia ile nganga pa ia ata no le olive o le me tafe ma ile nganga pa ia o va ai fo ila to mo mea ese o fali o le falinga le o fali ma ia te ila to pio hala pai pai tafe ma ia I fa manu ia ngale ato io le ua va ia ma le lima lo tangata lai upo ili fua fatau tau seru pape veta lai leo le an fai atu le na mongo anganga fasala veisa tani mana au tau mu fai e ui soro mai yala e a fato I lalo ai le whana ua le atu e fato I lalo ai le loto le tangata tau mu fai ina ia fatino le ngā ruenga o sau e fai mai se ino I le aso me I toa mai oe na me te tele e te fie no fua ia aile amata se mea mai le lai titi ele mfaina eilo ina e te mfaia se mea tele a tato le mfaia se mea lai titi ele mfaina tato fai tato umfa mani anga o se mea tele ma I ai se tangata ma ai ma whaalongo I ai e whamano I ai lona loto I elele Amen. Praise God. O le malanga pauloma ma pana talu e matamai tio Ioane e lei fai atu paulo ya e ongo o Ioane a inga mpanapa leo walo ya le maavela atopa ia lea Hallelujah. O le teimi a whaina il malanga mo o ina ma ai e le fai ngō fiel tana inga ua sasa e tangata ila au paulo ua toso mai ta soli o mai tangata tatui o e tau ai aia fate ia Ioane sola mai Ioane walu ese Ioane ua toe fo I mai Ioane ta lupa ai Ioane ile ua va ai Ioane ile ma tau tias toe fo I mai lo Ioane al malanga no lua o sauni le ato o toe foi mai malanga on sauni le malanga no lu ai toe fe mai pa na palau te o mai Ioane mai pa na palau te o mai Ioane e fatu paulo le ai sia na na la wai lo e paulo le tangata o masani mo ti nga masani foi I to ai nga sa wanga ia e le mo faia e sivi atu le te leo le malangare la watu e sivi atu le te leo le whainga malangare la watu I asi atu no usai ai atu a fui marito e kolosi atu ri
Afa ia le ima faia Ioane ia le malanga mua mua. Ma le latu to e foi mai. E whaafeo na ia mawhaia le malanga lona lua le la anga ia. E whaafeo na ia mawhaia le malanga le la whaisi I te le atu le malanga. Ia le na. E le malama ia I pānapa. E le malama ia I pānapa il malanga le amal wala awa le atua le olanga o poumo. Hallelujah, ma Yesu o oe. O le ipu o la utala le paama le ipu o la utala le ino wese. E le ita ua ia pānapa. Au wala na o na o wala au mai to tofi pānapa le ua atu. O le wailoi I ele e pānapa le. E tu inga la ngona le. E moi o tangata wha mawhanawhana. Ia a ele fautua ina rona ola. Oi se ino I le aso mea iti. Praise God. Ia le e whawhena mawhaia e Ioane le whainga malanga le la latu pēa whai e le na te le mawhaia le malanga mo. Sta mai malanga na watu ai sola mai. Ino a le watu e whatu pulo na olanga fialu. Ina u whalongo longo atu. So le matautia mea na whai e le nganga o le ali. O fia tilo I mea na whai e le atua ia paulumpa na pa awole au ngā ufu o sola mai. Ia leli. Olo, o mea iti o tangata I tātou te le manatu ma mawhai ai. E te ilo o tangata nai wha mai na I tātou. Whapena alwa wa ai renu. I le aso o mea iti ai wa ai atu. I le ngā lue mai al tangata o. O seru pāpelu ma le whaitauranga ia Iosu. Lango la iei au ngā le atua na au mai ale whiau. E le malama I e lona mana onga le nei tau ia e malama I le fio mai o le atua I le ataimi ma le ataimi. E ala I le taita I ngā lona nganga pai. Po le ale le I o se mea. Tātou te le wha moe le wa ai atu I mea. Tātou te whaia inai. Tātou te wha moe I mea la tātou te tilo ia. E tātou te le wha lango I le atua. Tātou te vai I mea le tātou te vai ia. O mea nā le tino. E whataritali e le tino. A le vai atu I mea. Aia. E se ale mana ia. O le vama ai wha le nganga. O ai se ino I le aso o mea. I ti lei se mea. E au isi wha lave o lo wainga o le ase mea. Whawhianga I ma o e te wai atu e leo tala whianga I lau polo kalami. La iei le atua. Olo tātou ta mā. La iei le atua, He is our provider, Jehovah Jireh. O ia o le tali o lo mana o ngai le tai au. La se me o whea ngai ma oe po ia isi whalawe lawe le ainga po se maliu. Hei se mea e te mpole ai whaatua tua I le atua mai vaita mā. O te vala au lia oe whaamole mole se I alofa mai. I lo wainga ma mea uma o tāpena nei. Mai ia whai whalei lo uolanga. Wai le angalo whai atu I ata mai te mana o mia. Hallelujah. Lana fisosoa. E le lo uolanga. E le stangata e le uolanga e. Ai le anga. E le ia mas whata uolo ana te amu ia se me stangata e le tungi I la I tālafu. La ia I lau o I tālafu. Na I tamai I tālafu. Ala wai latu la I tālafu te le. Ele mo fa ia tatala le fata wolo ia te o ina o ia te o ele atua le ngai le o e ngalue. E ngalue le atua le loto le fata wolo. Alo wala ta mo le fata wolo. A so le se vai la wai kala fule le ku le wai ko sa ala u kala uma le so lu pe a fele pe. Alo oi se ino ile aso me aiti. O fato no ina ser o papel na te whaia le whale whai mai leo le tala le atu talo whaia auto na e mafau whapena e sili le mamalu o le whale na muli le whale le na whai ser o papel na ilo le whale na mua whalongo I le atu whai ia kai tā mai la au le mauma whai e le whale
Tala au le maua, o ile maua, o Yesu Keriso ma le mea fio ai le atua. Tatou te au mai ai le la, au le sa tau le fau ai o tatou fale nga. A o ina malosi, a o in fauina i o tatou fale ma tatou wola ai fa sa tau lo le tangata tuai. E a vea i tatou ma tangata o fa manuianga. O ai se ino i le aso o mea iti. E le to i istangata e manatu fa tau wa ai ato, e vai meilu nofo atu. Eva ai o fofungi a mea lailo wima. Lailo wainga. Lai fai i lou mafofau. E manatu fatau vai e tangata i lou mafofau. O lou mafofau fartino. Hallelujah. E lea o ngā lea. O le tino o lou vai i te leo mea. O le lea i o se mea. Praise God. O lou loa nā lai ngā lue lai te wala au lia lea nganga o lea tua fisoa son mai angare lei mai e winga i le sāwali o lo e mono. O fisili Peteru i a Yesu e whawhia no whamangalo i lo uso. Hallelujah. Tau leo tūmaa ngā ataitai e pei ona iai ia e pei ona iai le au farsai o ma le au tusi au faita ulanga ma le au usta ulanga e whaatolu wa ana a whamangalo o tangata whaatolu ona whamangalo a whaila e o atu i le whaatolu whamangalo e o le mea tasi Yo no fasala lola yele le ai los to e foi so manga ya por al fasala ngala o ya jo ai vamos tu se foi ya Peter male auso alu lo uso la e fa le ton a e mo lo uso o le meiti ta o le meiti o le se me pe manatu ai mana e te alu ai ale ai toi o mai o atu i masesi. Toi o atu i masesi. Ale ai ave i luma o le kalesi. O se ino i le aso me aiti. Le ufisili ai Peteru i a Yesu. Jesus, ea. E whawhia ona o whamangalo i lo uso. Ia le ufahali lo male. Masol to ino Peteru wa. Leu whaali lo mtauti au Peteru mono no whatotu. E whawhitu. Wa o whatu na ilo le whatoru. Ware ilo e Peteru. Ano sila fia fo Yesu. O le mele le whai. Tolu whamangalo ele ano malitangata. Umaro le whamangalo. Ae pasasa le ma. Ae tongi le ma. Ae whalongo ia Peteru. E matauti le whalongo longo le auso. Ile tupu o le whatua tua, ile tupu a eo leo langa o Peteru. E whawhitu ea. Hallelujah. E whawhitu. Ala e whama Yesu au le whawhitu. E whawhitu ngā fulu ni fitu. Whawhitu se fulu ni fitu. Ia whasela uivas fulu pe ato uile. Ngana wha matematika. Fatele le fitu sfuru le fitu molfu. Tautia. Hallelujah. Aua le whawhitu. E whawhitu ngā furu le fitu lono winga ele ngata. E whamangalo pēa. Whamangalo pēa. O le me fina ngalo ailo watua ia te oe. Whamangalo pēa. Whamangalo pēa. O le stangata matua le me lua loa pēa tasi whamangalo. E ngō whaiso. Le ngō whaiso. Ao o ina eva aile. Ao ina eva aile tino. E te tala noa ili tūlanga le ua fiu e whamanga. Whaiso aisia. E la i titi lau titi silo ma lau titi lau. Ma Yesu whawhitu ngā fulu ni fitu. O lona winga e le ngata le winga o le whamanga. E whamanga lo pēa.
whaamanga pea. Whaamanga pea e whai pe i tātou le loto le whaamanga. Ioi. Ina ia iai le manuia o le atua, iai le pa ia le atua. Praise God. Whātu se Iesu i le mau oa na ngalu e il tangata. E tai o bātu mare fia se lau wafel tupe na aita lafu il tangata. O whaamangalo e Iesu, whaamangalo e mau oa. Wale lei. Na le toi tu tau ngia mai, ai tu utupe na e olai, ai tu una e olai o e malau tu alua malau a. Malau whanau. Ua alu ia le tangata na whaamangalo. O le tangata na aita alafu o se lau, na ia aita alafu o se lau ta la mali toi ina le. Ai alu watu matua i tango lima i le tangata. Fasi. Wawe whanpui pui. Walongo atu tala il mau wakua i ita. Tua i ita. Aisia. Talo whai lele na whaama ngalo atu ona se ma mea le aita alafu e fia hafi. Fia se lau hafi. A lele ua alu. Ele maua le winga. Hallelujah. Ele manatu mamafu. O i lo wa bai o ia sa whamangaro ale walu atu i tangata sita bai mea. O ia manatu whataua. O ia ino i le aso o mea iti. Ia lele. Wa inga le anaita e au mani whi awale atua mo oe moa uma i tato. O ai se ino i le aso o mea iti. O te vai ma walalo i lo uso a tangata. O te vai mau lalo i whana o isi tangata. O te vai mau lalo i lo usua te akono poro usua o ao. O isi tangata o ari whaiwhi a una te fuatia. Angol mea tupu. O mea e tutupu. O lo o tutupu. Wari ali maila pa ia tūranga. O ari whaiwhi a fuatia il tangata. Hallelujah. Praise God. O ai se ino i le aso mea iti. E whapena whaiwhi au. Te le whaiwhi au whapena. Awa ia tu tangata whai ale le. Wai ato ranu ngā lue le o singa. Ele mo mai eisi tupe te le mo. Ia pe mo mai eisi mea le lei mo. Eita whaiwhi au. Nga ngowo uwa ai ai. Wo uti le wo mori mawina. Le le fia fei o le whaiwhi au ia tua inga tangata. Ia le li. Tau whai ili o le whaiwhi au e ui ala ese e tau mwhai ai. E tau mwhai ai lona. Le mea le mana o e whai le tangata lea. O ai se ino i le aso o mea iti. O mai atu i tūla e mea le ti a kono i leo. Pōwa e vai le a inga o le a fo i e vai tupu whato āmata. Hallelujah. Fōua e vai le awa. Vai le ai. O isi tangata e maro rosi lo. Ion tau whai lo le tilo lato marosi. E whale au ngā le ata. E whale au ngā le tangata. Aon whi au le nei. Ile nei tai au. O ise ino i le aso o meiti. Mata ngā o tātou uolanga. Vai o tātou uolanga. Tātou o tangata ngasala. Tātou o tangata polonga. Tātou o pāngo tā. Aia, manatu mai Iesu i a te tātou. Waunga ia i ele atu walona alo pele e tōtasi. Eisia, e manatu i a te oe, ole manatu i a te oe. Hallelujah. Le tangata vai, ma le tangata ngasala, ma le tangata uwhareto. Na te le manatu a mea aia. Wa ia au mai alona alo pele e tōtasi. Le pale ali i o ana ngā luenga ina i toe maua le pale ali i o ana ngā luenga le tu ua oe.
wana le tua haleluya le aise mafufunga haleluya o ise ino ile aso me to la me ale atu e mo ya te tato ala nga o le fofo anga ale atu o le pale ali I le ao lo tato toma e tu wai o ile me tu wai o le pale ali o nga lu nga le fe tu wai le pale tu I lu mo le ao e uina e fa le to no un ta fa le to wa manatu mai o ia ele fatu wai mai le atu ele me wai fola ai haleluya au fatu wai mai le atu mo ni mau sapa ko kampete au fatu wai mai o ia ina ia o lona fina ngalo le ia ta o ile salamo mana mia le atu wai ta pa ua le o le tau ia ta salamo o ta fo I mai ile le o lo fatali mai o ia o lo fatali mai le atu o ia te o mai tato o mai le atu mai ele I titil sila fanga le atu lo wanga salama lo le anga ma mea o mai le tala fenga I o te fai a o manatu mai o ia te tau hallelujah praise God ele I manatu ta vita ile pipili o le tomo ititi o Mephibosheth mata ngata sili o na anga le anga ia te o tangata faifili ia te ia le ainga ato o le tomo ititi le o fo le tomo ititi le mo le pipili ele tau o ta vita la wana whape ane ta vita ile taimina wa tau ma le nuu o sa ie puse manu malo ile no ule ino foi mai le no ule se ilongo se tau waso po se pipidi na esau mai le pai ia le tabita lo puele se pili po se aya esau ile falo le tupu vai ta to e fa fonga mai na amia tamita to mai titile la tali o Jonathan esau tali fo o pipili wa pipili vai aina au mai e tabita au mai ele iti a tabita aisea tangata o masani yala o le atua ona whaamanu yanga ia hallelujah o le tali leo lana tautonga whaatasi mai o nata sa au mai maola i le whale o tabita aisea le mana onga le iala ti le la o ai le tupu mo na tari e fape na le mana onga o le atua ia te o ia te au atate manatu fata uba au atate manatu fata ma e tau mai le lale le o le atua ala le te ingalo na nganga pai ine i o tava aia le manuia sautua fufafa manuia e le mbabai o le atua hallelujah ala ia taita ingalo nganga pai hallelujah le manatu mafale au so I mea e fatua Yesu no nofo Yerusalema se I fa ofuina o tau I le mana ele o alu ase mafo la wali hallelujah sava ai mawalalo fo ia I tangata au frasaio ma le au tusi upu le au satu kaio fai taulanga sili mai lato ma ai mawalalo au se mea na fate ia se oi se ino I le aso me iti o le nganga pai lele wafio mai le nganga pai lele ufa au penga ele nganga pai sa ili au ta mo wal fa unga le nganga pa ia ma taita inga le nganga pa ia ina ia ile o ma ta mau ai nga faula I o le tua I lo tanga ta ma lo tanga hallelujah me iti o le nganga pa ia a ole me apito I sili le vi ia le human to le no o Alaska o no Alaska ina o tau no ye male whaamatalang o le nule. O le stete pito I te leo Alaska.
Aristete pito ile ailen tangata. Mai malulu le. Aristete pito in mau oa leo Amerika ato. Wafu oresuau wa Amerika. E maua mai tutonu Alaska. Oise ino ile aso mea iti. Ia lele. Mea te le manatu iai. Ole mea tātou te le manatu iai. Al mele o sa unia ele atua e whain whamanu yanga e manu ia ioi. E manu ia ita. No wainga. Hallelujah. Na ngā nuenga o mea uma. O ite ngā te manatu whatau wā ia. Ole mana unga leo le atua. Ia tupu le nganga. Ole nganga pa ia ele wa ia mata. Ai whama ia suolo o manu ia o te avatu ia te ujo. Ele pe o na batu e larola. Ai afio mai le nganga pai. Hallelujah. Whailoa ia te auto. Te ele me o fia batu. Ai le mwhai. Ai vai. Ole me ele manatu e tangata. Ole nganga pai. Ai alufu pai. Afio mai le nganga pai. Mwha o ina o ele nganga pai. Mataita ina ita ua ele nganga pai. Whailoa ia te langa o mea uma e tau tala i le nganga pai. O mea na ia wa ia. Ele se tau tala fua le nganga pai. O mea uma na te whailo ato. O mea whalele iai oe. O mea whautua inai oe. O mea hallelujah e fisoa soa rea ia te au ia te oe. E mai le nganga pai ia o le ato. Oi se ino i le aso o mea iti. Whamanu ia le atua ia te Yesu ke riso wa ia au mo ia whamanu ianga mo i tāua. Ina ia soifua mo tā o lai. Whamanu ia le atua i le areto ma le wina mo oile nei tai au. Anga lei masa sa atu whamanu ianga le atua i lo soifua mo la uolo. Ma ia i umea uma i le vi inga o le atua le tama. Le atua le alo le atua le anganga po ia tāpe. Nanga fo ia wale sapati. Ianga le atu mafisosori atu le atu pai atu le atu. Hallelujah tatou langona whaatasi. Le taita inga le nganga pa ia i mea uma. Hallelujah nganga le e. Ele manatu ia i ia. Hallelujah. Ele manatu ia i le nuu au. Tape na atu le ngāru ngā fupa ia. Whai mai ia hakai. E sili le mamaru o le whale muri. Ilo le fale na mua. So maa, whamunuia lo ainga le nei taia. Ba manuia le ainga le areto ma le waina. Nā matalia fo yo ngā luengo le nei taia o lo malo. Maua i se wha malos. Ilo mātou wa ai maua lalo. Ilo mātou wa ai le ie whai longa i longa tangata. Ai pa i mai le nganga pa i o lau fio e whalau tele mea uma. Ina i o mātou i loma, i o mātou malamalama. Aua mātou te ino i le aso o mea iti. I o mea umai lowi inga. Ta mā le alo ma le anganga pa ia. Ona o Yesu. Anga le rei lau fio le li e whainga malanga. Hallelujah. O e o whainga ma. Whai malanga i lungo le ea malungo le vāni. Mo ni mo e ngata whai lungo le ala i le ne Yesu. Sau mea umai le mana o lu totona o Yesu. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen.